Yewe ga data, umuhungu wa Gatanazi rero ubu ninjiranye ibyishimo bya bindi, niko bimeze. Mubanze murebe iyi video. Nga 40 ku mwaka mwiba z'amadolari, ntimwahimvye aho muzohaga ryari? Mugamaye n'abakoreshwa na setani ntibahaga. None nk'ubodekwa yoja ngaho igashinyiriza amenyo imbere yanje, tuvugane ukuri. Mugabo hoya nyaricubahiro mukuru w'igihugu wahehe agashinyiriza amenyo, nyaricubahiro uri kurica bene gihugu, ndagiye gaca uje imbere yanje ngo uriko uratwenga. Mwebwe na jewe tuzohitamwo utangura gupfa. Ko rero muriko murahenura igihugu, reka natwe duhangane namwe n'abazobasubirira ejo bavyumve. Umuntu wese ari muri société de production ya leta, tugira duhangane, turabe ko azotunesha. Ni kubera iki mukunda inda mudakora? Kandi ibisuma nivyo binebwe vya mbere. Kubera iki mutora imikawa? Muri mwese ufise ikawa 50,000 ninde? Namarika urutoki. Ubwo bwenge muturira mu kwica igihugu, iyo muba mwabukoresha muti duteke umutwe mu iterambere, mutariko muteka umutwe bwo kwiba igihugu, kucica igihugu, coca gitera imbere ubunyene. Ngo ya ngo kubera hariho umwe yacaja kumubwira ngo duca dufatirwa ibihano mpuzamakungu, ngo hirahiriye iterabwoba. Uwo muntu ndamubona ntiyihungiye, kandi je narigeze kumubarira nti: "Wewe ndakubona, ejo hogira agakubita wewe uzoca uhunga, urafise uwundi mwamukorera." Niwe yaguma agira iterabwoba, duca turonka ibihano, duca turonka ibihano. Ni ukuvuga tutemeye gusambura Uburundi, duca turonka ibihano kuko tutemeye kubusambura. Bukeye kabiri nagiye mbona abenegihugu, abarimyi batawe kurandagura ikawa, bati zirutwa n'ibitoki. Sivyo? Ndiko ndabesha? Murumva, mission yari iyo guca inkokora abarimyi kugira babiradagure babihebe, Uburundi ntibusubire kuronka ihera ryinjira. Erega none ko dukorana nabi, yorobetse n'indyarya, nama ndiko ndabibabwira, naho mutazobimbwira ndababona mu maso, kuko bavuga ngo umuntu wese azobonekera ku camwa yama. Iyo ukorana n'indyarya babiyorobetse, uraba icamwa bama. None nk'ubodekwa yoja ngaho igashinyiriza amenyo imbere yanje, tuvugane ukuri. Mugabo hoya nyaricubahiro mukuru w'igihugu wahehe agashinyiriza amenyo, nyaricubahiro uri kurica bene gihugu, ndagiye gaca uje imbere yanje ngo uriko uratwenga. Umuntu abonekera ku camwa yama. Nk'ubu icamwa c'abantu bose bari mu rwego rw'ikawa turababonye. Ntimusubire kuza murashinya amenyo rero, murazoshinya mu mwaka uza mutweretse ko vyahindutse, ko dutegerezwa kubihindura. Uno munsi muri umugambi abari mu gisata c'ikawa bagize umuri atahane zéro, bo batahane imifuko yuzuye, atarakiwe bakora, bigicariye ngaho kudekuraje umurimyi. Kera ikawa hageze i saison, inoti nshasha z'abazici. Nk'ubu umuba mwajanye avance, mukayijana muri BRB y'amadolari muzokwinjiza, BRB igaciza ibaha amarundi, muca mutangwa kubaragura muhereza bene gihugu, kuko amahera murayafise, murayafise. Aha muba mwaramaze isoko muyizi naho muzoshorera, ukavuga uti mpavase muhungu, jewe ndi kugahiye, kandi kawa y'iwacu n'umwambiro. Erega je barabimbwiye, icayi c'iwacu n'ikawa z'iwacu n'umwambiro, niyo igurisha izindi kawa z'ahandi. Icayi cy'i Burundi nico kigurisha icayi c'ahandi. None umwambiro ntiwamuzimvye? Kubera iki umwambiro ari uzimbutse? Ah, rero urazimvye turabizi, no kurya twahuye n'abanyoni, abanyonyezi, abasi b'igihugu. Ico gihe mu minsi yahera nahamagaye Banque mondiale, bariko baburanira abo nyene ngo bikorere ivyabo mu vy'ikawa, barababuranira. Ntego nta ngorane, sawa. Ko muvuze ko aribo bateza imbere igiterwa c'ikawa, ni kubera iki abarimyi ariko barazirandagura? Ngo ntoyasigurira hanyese mwe muje none kubadefanda. Kubera iki abenegihugu ariko bararandagura ngo zirutwa n'igitoki? Ko muvuze ko aribo bariko bateza imbere igihugu, ko kare batazirandura, baziranduye ubu? Mbona barapararanganya. Nti ntaco, ko mwebwe mwatanze amamiliyoni 50 yo guteza imbere igiterwa c'ikawa kugira umwimbo ugwire, nyereka umwimbo waduze n'uwuhe? Iyo amahera yanyu yagiye amaja. Kumbe ODECA ijejwe kubloka gushikaho banka amahera agasohoka yo kugura ifumbire, bakanka gufumbira, bakanka kabisa. Iyi fumbire ihari kubera iki? Mission yabo ni ugusambura. None abo mwasubiriye ba Manuel ntibazanye ifumbire bakama. Muraho neza banyakubahwa, ka kajwi wacu ati turagusuhuje mbere na mbere. Ati se ko twe twarariye impungure, wowe wariye iki? Oh, YouTube, ngewe narariye imishogoro. Ye, ni uku kiba gisa. Dore n'inyuma ukuntu kiba kimeze, gifite n'amaso. Ni uku kiba gisa cya kiwerewere. Yampaye inka, yewe yewe! Murebe hano ukuntu handitse ka kajwi wacu yujuje 100,000. Ndi kwireba. Ndi kwireba hariya kirori hano. Oh. Hanyuma katugihanagure kuko abazungu ndabizi bashizeho ibinono byabo. Sinagifata ute mama? Oh. Ya mbe, amakuru z'iminsi wari warabuze, nari maze iminsi naraguhize, narakubuze.